Autoridade Nasionál de Komunikasaun Timor-Leste, ANC, realiza semináriu loron ida, hodi konvida estudante sira no mós feto atu hola parte iha informasaun no komunikasaun teknolojia ICT, tanba partisipasaun feto iha ICT sei menus. Kestaun ne'e fó sai husi Prezidente ANC, João Olívio Freitas, ba jornalista Kinta ne'e iha Timor Plaza. Nia mós afirma liután katak iha Timor atividade sira hanesan ne'e foin mak la'o, maibé iha nasaun seluk la'o ona. Tanba ne'e ho semináriu ne'e bele troka hanoin ne'ebé di'ak, nune'e feto bele hola parte iha ICT. Iha fatin hanesan, Diretora Finansas, Georgina da Silva dehan, semináriu ne'e di'ak tanba bele enkoraja estudante sira ne'ebé agora hala'o estudu iha eskola sekundária, bainhira sira remata eskola, bele foti área estudu kona-ba siénsia, teknolojia, enjeñaria no automátika. Ita hakarak atu enkoraja ita-nia feto-raan sira, ita-nia alin sira, ne'ebé maka agora daudaun eskola iha sekundária, atu wainhira sira remata sekundária ne'e, sira bele foti área estudu ida iha STEAM, siénsia, teknolojia, enjeñaria no matemátika. Nune'e mós Diretora Enjeñaria Feto, Lucia Ximenes Soares dehan, formasaun ba igualdade jéneru ne'e importante iha setór hotu, inklui iha informasaun no komunikasaun teknolojia ne'e rasik. Daudaun, wainhira ita foka ba ita-nia Sustainable Development Goals ka SDG ne'e, ita mós ko'alia kona-ba, se la sala númeru 8, ko'alia kona-ba gender equality. Promosaun ba igualdade jéneru ida-ne'e importante, mós hanesan igualdade jéneru iha setór hotu-hotu, inklui iha setór indústria, engineering ka ICT ou STEM ne'e rasik. Entaun, wainhira sira envolve, ita hatene katak diversidade ka diversidade iha ema, bele fó mós solusaun ne'ebé maka diversidade ka diversity. Madalena Horta, STL News.